Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen. Vakabula, au veikidavaki tale tiko yani ena mataka ni siga Vakaraubuka edaidai, na ika24 ni siga ni vula o Epereli ena yabaki 2020. Ena noda iwase ni noda gauna oqo, vakatokai tiko na Miracles Do Happen. E sevu tiko ni noda vanua ena siteseni retio yaloyalo na Mai TV, mai na Moniti ki na Vakaraubuka, e aua ni 11 ki na 12. Vanua cava ga ni sema tiko mai kina, gauna tu beka ni vakacagicagi, dua tu beka na bilo ikatakata, ena yasai Viti cava ga o ni veiciqomi tiko mai kina na mataka nikua, keitou sa veikidavaki tiko yani ena yaca mana, na yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Kau vakabauta ni ko ni baci nanamaki tale mai na noda porokaramu vinaka oqo ena vuku ni veimasulaki, na vatavata e vakarautaka tu na Turaga ena mataka ni siga nidai. Sa veikidavaki tiko yani na noda matanitu, na kena veiliutaki, gone turaga na peresitedi kei na vuvale, vakatale kina na turaga na Prime Minister kei na vuvale. Nomuni bula na lewe ni cabinet ministers, vakatale kina na ito ni veisaqa, lewe ni palimedi, kemuni na vakailesilesi vakamatanitu, kemuni na cakacaka na veikabani eso ena mataka nikua. Sega tale ga ni guilecavi na yasana e 14 na matanitu e tolu, Kubuna, Burebasaga kei na Tovata. Nomuni bula na turaga bale, na marama bale, nomuni bula na veiliuliu ni yavusa, turaga ni mataqali. Ena nomuni veiciqomi tiko mai na mataka nikua. Sega tale ni vakuwai kina na nomuni bula na tama, na tina, na cauravou kei na goneyalewa, kemuni tale ga na lalai, ena vuku ni lako curumi tiko na sereki ena gauna oqo. Da vakavinavinakataka tiko na Turaga ni dua tale na gauna rawa ni da veibulagoci kina ena mataka vinaka oqo. Sa veikidavaki tale tiko ga yani ena vuku ni taba ni were i Gone Turaga o Jisu Karisito na lotu, na kena taba ni were duidui, vei na kena veiqase levu, kei na nomuni bula na vakailesilesi kei na veiqaravi ena vuku ni lotu Jisu, ena vanua duidui cava ni veiciqomi tiko mai kina mataka nikua. Sa vakatetea tiko yani na veikidavaki ena yaca mana, na yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito ena mataka nikua. Sa kidavaka tale tiko ga na nomuni bula, o i kemuni na noda o ni sa lai tu tale mai na yasa ni vuravura kadua, ena nomuni gole vagade, e gole ga vakacakacaka se gole vaqito, se ko ni sa lai lewe ni vanua tudei ena vanua ni sa lai tiko kina ena mataka nikua, na vanua levu ko Amerika, na vanua levu ko Europe, na vanua levu ko Esia, na vanua levu ko Australia, Niusiladi, vakatale ga kina na wasa Pasifika. Kemuni na liga ni wau mai na tokalo e loma, ni sega ni dau calata na gauna vaqo ni dau veisemati tiko mai. Sa vakabula, veikidavaki tiko yani kina na duidui ni gauna, duidui ni vuna, television, na mataka vinaka oqo. Au sa taura tiko na gauna oqo meu kidavaka tiko na nomuni bula, ni bula vinaka mai, ni mata vinaka mai ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito ena mataka nikua. Da vakavinavinakataka tiko na Turaga ena vuku ni kena biu tale tu ga vakamatau e dua na wase ni gauna oqo, ena vuku ni lewa tau tiko mai na veiliutaki ni management ni Mai TV, na bula nei Mrs Rachel Vulaono, vakatale kina na bula nei Mr Stanley Simpson, kei na nodratou bula na vakailesilesi ena vuku ni veiqaravi na studio, me rawa ni vaka tiko oqo na nona kena irairai ena ivakataotioti ni gauna oqo. Da vakavinavinakataka tiko na Turaga na yalovinaka ena vuku ni kena kauwaitaki tu na Viti lomani. Baleta na duidui ni leqa, na ulunivanua da dui lako curuma, sa rauti Jisu ga vakavinaka. Kau vakabauta ni ko ni na duavata tu mai vata kei keitou, ni sa yaga sara tu vakalevu na program oqo ena veisiga, na veimacawa, na veivula, ena vuku ni kena sa sotavi tiko kina na duidui, na leqa, na dredre, ni ko Jisu ga na iwali leqa ena ivakataotioti ni gauna oqo. Sa vakavinavinakataki tale ga kina na bula ni qase levu ni soqosoqo lotu ni Wesele Vakavoui, baleta na isevu tiko ni noda vanua. O cei a nanuma, o cei a bau tadra tu ni na va tu oqo. Dua tale na vatavata na mai Viri, e daru ni vakatoka me gaunisala ni veivakalotutaki, e vakayagataki kina na kaukauwa ni masu, sa sotavi tiko kina na bula, na veiulunivanua, na dredre, veilesuvi o ta vata kei na. Da vakavinavinakataka tiko na nodra rogoca tiko na domo ni Yalo Tabu, e rawa ni ra biuta tiko vei ira na isulu ni veiqaravi, e rawa ni conaki kina vaqo dua na vatavata, me rawa ni lele tiko kina na masu. Sa vakavinavinakataka tiko ga na Turaga ni va tiko oqo na kena ilakolako me yacova tiko mai na aua vinaka oqo. Ka da sa na domodua tiko ga kina na baci dua tale tu na kena aua vei keda na mataka nikua. Ko ni baci nanamaki tiko mai vata kei na nomuni ulutaga, ni baci vakarau tavusoi ena mataka ni siga nidai. Kemuni na wekai keitou, ena vinakati me na vakaraitaki rawa yani, ena qai tarai se na qai ciqomi tiko na qiri ena veimama ni 11. Na imatai ni veimama ni aua oqo ena vakayacori tu mai kina na kena masulaki na ulutaga eso sa dau masulaki tu mai baleta na leqa da lako curuma tiko na COVID-19. Vakatalega kina na veivakacokotaki ni cagilaba o Harold se qai mai lako siviti keda. Da vakavinavinakataka tu na Turaga ni rawa ni soli tu na nanuma me rawa ni bau kauwaitaki tu na veiulutaga e vica oqo. Masulaki tiko na imatai ni vica na aua oqo, imatai mama ni aua, ni bera ni tou na qai ciqoma tiko na qiri mai vei kemuni ena mataka nikua. Nanuma vinaka tiko na naba ni talevoni mo na qiri mai kina, na talevoni dabe, 327 5136. 3275136. Ya na naba ni talevoni dabe mo na qai qiriqiri tu mai kina ni sa veimama na 11, keitou na ciqoma, keitou na qai veiqaravi tu yani kina ena vuku ni masulaki na ulutaga cava ga o ni na vakaleleca tiko mai ena mataka ni siga nidai. Sega ni guilecavi kina na text, 9072117, qai text ga mai. Ni na oti tiko na dua na aua oqo, keitou na qai masulaka tiko yani me vaka ga na kena ka dau vakayacori tiko mai liu ena mataka ni siga nidai. Ena gauna oqo rau mai nodatou vulagi kina ka rau na mai veitokani kina ena masu, na bula ni talatala qase Vuli kei talatala qase Driso, ka ratou na mai veivuketaka vata tiko na kena sagai me na qaravi tiko na ulutaga ni masu e vica au sa kaya tiko, vakatalega kina na nomuni na biuta tale tiko ga mai na ulutaga o ni na gadreva me masulaki ena mataka nikua. Ni bula vinaka talatala qase Vuli. Bula vinaka talatala qase Driso. Vakabauta ni ko ni na nanamaki tiko mai. Na wekaqu, ni dua vata tiko mai kei keitou. Kakua ni ko ni dabe wale ena vanua ni sarasara tiko mai kina. Kevaka sega mada ga na data, sega na credit, nanuma, nomu vakabauta ena vakabulai iko. Nomu vakabauta ena veivuke kina na Kalou o lomalagi me na walia na leqa kei na ulutaga cava iko sasaga, iko dabe tu kina. Sega sara e dua kena dredre, nomu vakabauta sara ga ena veivakarautaki kina ko lomalagi ena mataka nikua. Ia, ni bera oya, me vaka ga na kena ivakarau, na imatai tiko ni tolu na ulutaga, ena rua tiko ni wasewase ni veimasulaki, na vanua, na lotu kei na matanitu, na qai cici tale na ikarua ni wasewase, ni bera ni keitou na qai ciqoma tiko na qiri ena mataka ni siga nidai. Au sureta tiko na bula i talatala qase Vuli me na liutaki keda tiko ena imatai ni ulutaga na mataka nikua. Turaga, vinaka vakalevu sara na mataka ni siga nidai, vinaka vakalevu nomuni loloma, vinaka vakalevu nomuni kauwai, vinaka vakalevu nomuni yalodina. Dua tale na siga noqu Kalou ena mataka ni siga nikua keimami mai dabe kina Turaga, keimami dabe tiko nomuni serau Jiova, keimami masulaka tiko na neimami vanua. Keimami nanuma tiko na neimami vanua lomani qo Viti, ena mataka ni siga nidai, na yasana e 14 ni neimami vanua, ena mataka ni siga nikua sa cabori tiko vei kemuni Jiova. Keimami sa mai dulaka tiko vei kemuni Turaga, vakarogotaka tiko vei kemuni Jiova na bula ni neimami vanua ena mataka ni siga nidai. Tamaqu, keimami sa laiva na qeteqete ligamuni Jiova ena mataka ni siga nikua, na matanitu e tolu ena mataka ni siga nidai, sa cabori vei kemuni Turaga ena mataka ni siga nidai, na yasana e 14 ni neimami vanua. Keimami sa laiva na qeteqete ligamuni Turaga, vei ira na veituraga bale, na veituraga ni yavusa, veituraga ni mataqali, turaga ni koro, sa masulaki vei kemuni Jiova ena mataka ni siga nidai. Keimami sa cabora vei kemuni Turaga na yasana vakaturaga o Lau, na yasana vakaturaga o Bua, Cakaudrove, o noqu Kalou Macuata, ena mataka ni siga nidai. Na yasana vakaturaga o Ra, na yasana vakaturaga o Tailevu, Rewa, ena mataka ni siga nidai. Na yasana vakaturaga o Ba, ena mataka ni siga nikua. Na yasana vakaturaga o Nadroga kei Navosa, ena mataka ni siga nikua. Namosi, ena mataka ni siga nidai. Sega ni guilecava na yasana vakaturaga o Kadavu, ena mataka ni siga nikua. Na yatu Lomaiviti, ena mataka ni siga nikua. Sa masulaki vei kemuni Turaga. Yalo Tabu ni Kalou na cakacaka mana. Vanua Levu, na yasana vakaturaga o Naitasiri, ena mataka ni siga nidai. Sa masulaki noqu Kalou ena mataka ni siga nikua. Keimami vakacabora tiko vei kemuni Jiova na neimami vanua lomani qo Viti ena mataka ni siga nidai. Ni keimami vakabauta Turaga, o, ena mataka ni siga nidai, ni bula tiko e dua na Kalou ena mataka ni siga nidai, nomuni na ka kece ga. O ni kaya na nomuni vosa, nei Jiova vuravura kei na veika kece ga e sinai kina, na veivanua kei ira era sa tiko kina. Turaga ni Yalo Tabu, keimami sa mai vakacabora tiko na neimami vanua vei kemuni Jiova ena mataka ni siga nidai. Yalo Tabu ni Kalou ni na yavavala. Yalo Tabu ni Kalou na cakacaka mana. Yalo Tabu ni Kalou ni na veivakarautaki tiko baleta na neimami vanua ena mataka ni siga nidai. Na veika keimami lako curuma tiko, na veika e sotava tiko na neimami vanua ena mataka ni siga nidai, keimami sa biuta na qeteqete ligamuni Jiova. Keimami vakabauta Turaga ena mataka ni siga nidai ni o kemuni Tamaqu na iwali ni ka kece ga, ni kemuni Tamaqu, o kemuni Tamaqu na mataka ni siga nidai, ni lewa na ka kece ga, ni vakatulewa na veika kece ga ena mataka ni siga nidai. Baleta ni bulia na ka kece ga, wili kina na neimami vanua Jiova ena mataka ni siga nidai. Keimami sa laiva tu na qeteqete ligamuni Turaga. Yalo Tabu ni Kalou na cakacaka mana. Yalo Tabu ni Kalou na vakayacokaki na neimami vanua ena mataka ni siga nidai. Turaga, nodra bula na neimami qase, keimami sa mai duri tiko noqu Kalou ena mataka ni siga nikua. Baleta na neimami vanua Jiova, keimami kerea tale tu ga na nomuni veivosoti ena mataka ni siga nidai. O, sa kerea tu nomuni veisereki Jiova baleta na neimami vanua. So beka na ka era vakacalakataka, o ira na veiliuliu ni yavusa, o ira na veiliuliu ni mataqali, o ira na liuliu ni veiyasana ena mataka ni siga nidai. O Turaga, vei ira era sa bale yani, vei keimami, keimami donui keimami tiko na gauna oqo ena mataka ni siga nidai. Keimami sa mai duri na dina ni nomuni vosa, neimami Kalou, ena mataka ni siga nidai, ni keimami vakabauta ena nomuni vosa ni kaya, kevaka era vakamalumalumutaki ira o ira noqu tamata, era sa vakatokai na yacamuni Jiova. O Tamaqu, era lako tani mai nodra ivalavala ca, Ka ra masu yani vei kemuni Tamaqu. O ni kaya Turaga ni na rogoca mai lomalagi, ni na bokoca laivi nodra ivalavala ca, ni na vakabula neimami vanua. Turaga, keimami sa masulaka neimami vanua. Keimami vakabauta Turaga, na vanua oqo o Viti ena bula ga vei kemuni. Na vanua oqo o Viti ena bula ga ena nomuni vosa, ena bula ga vei kemuni Jiova. Ena mataka ni siga edai, sega ni dua na ka e tu i Viti Turaga. Ia keimami vakabauta na Kalou era ciqoma neimami qase, na vosa ni Kalou era ciqoma o ira na neimami qase e liu Tamaqu. Ena mataka ni siga edai keimami vakabauta Turaga, ena mataka ni siga edai, na Kalou vata ga o kemuni Jiova ni lewe vuqa, ni na maroroya neimami vanua, ni na vakabula neimami vanua Jiova. Ena mataka ni siga edai, ke so na ka mai vakacalakataki, ke so na ka mai lutu, ke so na ka Turaga sa mai tauri vakamamada, ena mataka ni siga nidai keimami sa duri nomuni sere Jiova. Keimami vakacabora neimami vanua Turaga. Keimami kerea na nomuni veisereki, keimami kerea na nomuni veivakasavasavataki, keimami kerea na nomuni veiciqomi Jiova. Turaga, ni vakalakala na daligamuni Turaga, ni rogoca neimami tagi, ni rogoca neimami masu, noqu Kalou, ena mataka ni siga edai. Keimami nanuma tiko neimami vanua Jiova ena mataka ni siga edai Turaga. Keimami sega ni vakararavi tale e dua na ka, keimami vakararavi ga vei kemuni Jiova ena mataka ni siga edai. Ni keimami vakabauta Turaga, na bula ni neimami vanua sa tu ga vei kemuni noqu Kalou ena mataka ni siga edai Tamaqu. Vinaka vakalevu na mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na veikatuba o ni na dolava Jiova. Ke tu na kasi, ke tu na vosa muri, ke tu na veika e curuma tu neimami vanua Jiova. Tamaqu, ni qai vakasavasavataka na nomuni dra savasava ena mataka ni siga edai. Ni vakatawayagataka noqu Kalou ena siga nikua. Ni vukea na bula Jiova ena mataka ni siga edai. Me keimami duri doudou, me keimami tutaka tiko na nomuni vosa neimami Kalou. Me keimami vakabauta Turaga ni na bula tiko Viti, ena bula tiko vei kemuni neimami Kalou ena mataka ni siga edai Turaga. Nomuni vosa ni kaya Turaga, dou tovolea mada ka raica. O ni sa yalovinaka Jiova, e kalougata na tamata e vakararavi vei kemuni Tamaqu. Mataka ni siga nikua keimami sa mai vakaraviti Viti, vakaravita neimami vanua. E yasana e 14, kena kawatamata, kena veidelanivanua. Ena mataka ni siga edai, na kena veitokaitua, na kena veibuca, na kena veiuciwai. Ena mataka ni siga edai, na kena veiwasawasa, kena iqoliqoli, na kena veikau, o na kena veiqereqere. Ena mataka ni siga edai, o na kena qele Jiova, sa vakacabori vei kemuni Turaga, ni silitaka, ni boroya ena nomuni dra savasava neimami Kalou. Ena mataka ni siga edai, keimami sa ciqoma na vakabauta nomuni cakacaka mana. Keimami sa ciqoma na vakabauta, o na maroroi Viti ena mataka ni siga edai. O na mataka ni siga nikua me rokovi ga kina na yacamuni. Na ka keimami lako curuma, na mate lako curuma tiko na vanua oqo o Viti ena mataka ni siga edai. O keimami sa masu noqu Kalou, ni na silitaki tu na vanua oqo o Viti, silitaki tu na kawatamata ena neimami vanua ena dra talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Keimami sa ciqoma na veika kece oqo Jiova, keimami masu ena vakabauta, sega ni yaca tani, na yaca i Jisu sa yaco me neimami isoro ka iVakabula. Turaga, keimami sa masu vei kemuni Tamaqu ena mataka ni siga nidai. Keimami vakabauta tiko na dina ni nomuni vosa Turaga, na dina tu ga. E kalougata na matanitu sa nodra Kalou ko Jiova, kei na mataqali sa digitaka o koya me nodra ivotavota. Keimami sa vakacuva ulu tale vei kemuni Tamaqu ena mataka ni siga nidai, me cabori ka masulaki vei kemuni na lotu Turaga ena siga nikua, na tiki ni yagomuni Tamaqu ena siga nidai. Keimami cabora vei kemuni Tamaqu na lotu vaKarisito sa bula ena vanua oqo o Viti ena siga nidai. Au sa masulaka vei kemuni Tamaqu ena mataka ni siga nidai, nodra bula kece sara Turaga, na liga ni veiqaravi Tamaqu era vota mate tu Turaga na kena kau tu na nomuni vosa ena siga nidai. Era sa solia oti na nodra bula vei kemuni Turaga, me ra kauta na nomuni vosa bula. Au sa masulaka vei kemuni Tamaqu na nodra bula ena siga nidai, na kena veiqase levu, na veisoqosoqo lotu vaKarisito ena siga nikua. Nodra bula Turaga ena siga nidai, nodra bula na italatala, nodra bula na ivakatawa, nodra bula Turaga na siga dina, nodra bula na noqu Kalou. Ira Turaga era sa vakadinadinataki kemuni oti ni ko neimami mate me baleta na nodra bula ena siga nidai. Keimami sa masulaka vei kemuni Turaga. Na loloma Jiova, ni qai vukea na nodra bula ena siga nidai. Au sa masulaka vei kemuni Turaga na veitabana ni were kece sara Tamaqu ena mataka ni siga nidai. Au cabora vei kemuni Turaga na lotu Wesele, cabora vei kemuni Turaga na kena veiqaravi, na kena valenivolavola. Au sa masulaka vei kemuni Turaga na nona bula na veiliutaki Turaga, na veiliutaki kina na siga nidai. Vinaka vakalevu Turaga na nodra bula na siga nikua. Reverend Vakadewa Vosa, masulaka na nona bula, na vuku kei na yalomatua, vakaikuritaki na kaukauwa kei na qaqa. Lumuta na nona bula Turaga, me veiliutaki na dela ni gauna ko ni sa kaciva na Turaga. Me tubera, tara cake na isoqosoqo lotu Turaga. Me dua na isoqosoqo lotu e kaukauwa, e qaqa Turaga, ni vakatawa tu ena gauna ko ni sa veiliutaki tiko kina Tamaqu. Au sa masulaka na kena veiwasewase, au sa masulaka vei kemuni na kena veivalenilotu, nodra bula na italatala, nodra bula na italatala qase, nodra bula na liga ni veiqaravi Tamaqu. Au sa cabora na nodra bula vei kemuni Turaga, ni qai ceguva na nodra bula na yasana 14, na vanua era tubu kina na noqu Kalou. Mo ni sa vakayaco ka kina ena mataka ni siga nidai. Sega ni guilecava Turaga na All Nation Christian Fellowship ena mataka ni siga nikua, nona bula na Reverend Ratabacaca na mataka ni siga nidai. Au masulaka na nona bula vei kemuni. Vinaka vakalevu na vuku, na yalomatua, na raivotu, na veika Turaga o ni teivaka ki na mata ni yalona. Me tuberi ka kadre cake kina na isoqosoqo lotu oqo. Me vakalotutaki Viti, me bula kina eso na yasana 14. Ena siga nidai, keimami sa vakavinavinakataki kemuni Turaga. Na ka ko ni sa cakava, na ka ko ni sa nakita. Vakayacora na dela ni vanua oqo Turaga. Keimami sa vakavinavinakataka na nodra bula. Masulaka na nodra bula na italatala, na nodra bula na liga ni veiqaravi. Na veitokonitaki Turaga, na kena tutaki. Na cakacaka ni lomamuni Turaga. Kei na kena vision, kei na kena vunilagi. Keimami sa masulaka, vakavinavinakataki kemuni ena mataka ni siga nidai. Sega ni guilecava Turaga na All Nation na mataka ni siga nikua. Au masulaka vei kemuni Tamaqu na mataka ni siga nidai. Cabora vei kemuni na CMF. Vinaka vakalevu Turaga. Nona bula o Reverend Kurulo, au sa masulaka na nona bula, na isoqosoqo lotu e veiqaravi kina. Vinaka vakalevu na nodra bula italatala qase, na nodra bula italatala, na liga ni veiqaravi, ni vukea na nodra bula Turaga. Ena siga nikua, me vakadinadinataki tu ga na nomuni vosa Turaga, e dina tu ga. Ena bula na vanua oqo, ena bula ni nomuni vosa, ena mataka ni siga nidai. Au sa masulaka vei kemuni Tamaqu, na kena nodra bula Turaga, haleluya, na bula ni talatala qase Mosese Cakau Turaga na siga nikua na AOG. Au masulaka na nodra bula na mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu na vuku, na yalomatua. Vakaikuritaki na ilumu, na kaukauwa, na qaqa. Liutaki koya yani, tuberi koya yani, vakaukauwataki koya Turaga. Veiliutaki ni gauna o ni sa veikacivi kina. Au sa masulaka tale ga vei kemuni Turaga na lotu Wesele vakavoui na mataka ni siga nidai. Kena qase levu, General Superintendent, New Methodist Christian Fellowship. Talatala veiliutaki na Soul Duties Ministry. Na italatala qase Atunaisa Vosayaco Vulaono. Vinaka vakalevu na nodra bula. Vinaka vakalevu na ivuku, na kaukauwa, na qaqa. Vinaka vakalevu na raivotu. Vinaka vakalevu na vunilagi. Na yalo me vakalesui vei kemuni Jisu. Au sa masulaka na nodra bula na siga nikua. Nodra matavuvale. Vinaka vakalevu na Kalou na veisotavi, veivakarautaki ni ligamuni. Au masulaka vei kemuni Turaga. 107 na iwasewase Turaga. Ena yasa i Viti, na veiyasa i vuravura. Vanua e tubu e kadre kina na isoqosoqo lotu oqo. Sa cabora vei kemuni Tamaqu. Ena mataka ni siga. Vinaka vakalevu na Kalou. Ni qai veivuke Turaga na kena veivalenilotu. Nodra bula na italatala qase, veiwasewase. Nodra bula na italatala, nodra bula na qase, nodra bula Turaga na liga ni veiqaravi, na vei zone, na vei worship center, na vei cell group. Au sa masulaka vei kemuni na mataka ni siga nidai. Mo ni sa vakayaco ka ka veisotavi kina na Kalou. Ena mataka ni siga, ke tu beka eso na ka Tamaqu vakacalakataki na veigauna sa oti, vei ira Turaga era kauta voli mai na kato ni veiyalayalati ena dua na gauna, era tubera voli mai Turaga na isu ni veiqaravi. Au sa masulaka na nanuma na nodra bula vei kemuni. So beka na ka Turaga me ivakacalakataki ena vuku ni veiqaravi. Nodra bula na bete, nodra bula na liga ni veiqaravi na Kalou. Ena veitaba ni were tale eso na noqu Turaga. Tamaqu sa masulaka vei kemuni na nodra bula. Ni qai lomana Turaga na vanua oqo o Viti kei na kena kawatamata. Vinaka vakalevu na nomuni lotu sa vakararamataki kina na vanua. Bokoci kina na loma ni veikenikeni. Vakadavori kina Turaga na kaukauwa vuni kece ga. Ni ko ni sa tucake na ravovo mai Peceliema, na kaukauwa vuni e tiko vei kemuni. Ni ko ni a tucake Turaga, o ni a vakalala na nomuni bulubulu ni katolu ni siga. Mo ni kaya tiko e Viti edaidai, ni ko ni se kaukauwa tiko ga na kai Viti Turaga, na lotu vaKarisito, bula na vanua oqo o Viti, na iTaukei, me qaravi kemuni vakayalo, vakaidina, ena mataka vinaka ni siga nidai. O, vinaka vakalevu Turaga Tamaqu na nomuni yalodina, vinaka vakalevu na veivakarautaki ni ligamuni, ni qai sotava na nodra bula, ni vukea na nodra bula Tamaqu na siga nikua, ni qai na vakadinadinataka, ka kaya tu ga, ni sa vinaka ga na tamata e qaravi kemuni. Qo na neimami masu Turaga, keimami sa vakacabora vei kemuni na lotu vaKarisito, me sa dua na matalotu Turaga e kaukauwa, e qaqa, kei na kena veitokanitaki Turaga, na kena yalo Turaga ni veilomani, me curuma na nodra bula na qase levu, me curuma na nodra bula na italatala, me curuma na nodra bula na qase, na ivakatawa, Turaga na kena tutaki tu ga na savasava ni lomamuni, baleta na bula ni vanua oqo Turaga e vakatau tu ga vei keimami na lewena ena mataka ni siga nidai. Ni qai vukei keimami kina na Turaga, me keimami tara cake na vanua me dua na vanua kaukauwa, dua na vanua e vakabauta dina Turaga. Ni keimami sa vakararavi tu vei kemuni na mataka ni siga nidai. Qo na neimami masu sa dei me cabo, sa cabo na bula ni vakabauti kemuni. Masu ena vakavinavinaka ena vukumuni Jisu na iVakabula. Jiova na neimami Kalou, sa nanumi vei kemuni na nomuni matanitu. Turaga na Kalou, na matanitu lomani ko Viti, na kena veiliutaki. Turaga na Kalou, na bula ni peresitedi, na nodra vuvale, Prime Minister, na nodra bula, na vuvale tale ga ena mataka nikua. Au sa masulaka tale ga na nodratou bula na cabinet ministers. Au sa masulaka tale ga na nodratou bula na tau ni veisaqa. Au sa masulaka na nodra bula na vakailesilesi, permanent secretary level, na nodra bula na vei director, na level, na nodra bula vei principal level, kauta sobu sara na veitabana duidui ni matanitu, na nodra bula tale ga veiqaravi ena vei business houses, na vei private sectors. Tamaqu, au sa masulaka, au sa cabora vei kemuni na nodra bula na liga ni lawa, na nodra bula discipline forces, Turaga na Kalou, mai Delainabua, komada ni mataivalu, vakatalega kina komada ni mataivalu e wai, vakatalega kina komisina ni ovisa, na nodratou bula ni veiliutaki, Turaga, tabana ni bukabuka, vakatalega kina, Turaga na Kalou, na ovisa ni valeniveivesu. Au sa masulaka, caburaki vei kemuni. Veitabana duidui Turaga na nodra bula Turaga na Kalou, na vuniwai, na nasi, na qasenivuli, vakalesuya Turaga na Kalou na veitabana tale eso, Tamaqu, au sa dulaki vei kemuni Jiova. Ena mataka nikua, e kaya tiko na dina ni nomuni vosa, o Turaga na Kalou ni kalougata na matanitu sa nona Kalou ko Jiova, kei na mataqali ko ni sa digitaka me nomuni votavota. Vinaka vakalevu Turaga na Kalou, keitou laveti Viti ki vei kemuni na kena matanitu veiliutaki tiko na gauna oqo. Turaga na Kalou, ke dua na ka me kilai tani kina na matanitu oqo, sa i koya na matanitu me dau vakasaqara na kaukauwa vuni, na kaukauwa sa mai vei kemuni. Tamaqu, au sa masulaka Turaga na Kalou, sega tale ni dua na ivurevure ni kaukauwa e ruku ni matanisiga oqo, sa i koya duadua ga mai vei kemuni. Tamaqu, na kaukauwa e sega ni tiko na matanitu, e veivuke vakailavo mai vanua tani, mai Australia, New Zealand, mai China, mai Amerika Turaga. De lakolako Turaga na Kalou, ena vakacalakataki ni vakalou tiko vei ira na veimatanitu tale eso. Tamaqu, o kemuni e kaya na dina ni nomuni vosa, o Turaga na Kalou, na Vakarua kei na wase 4 tikina e 24, ni ko ni sa Kalou buka waqa katakata Jiova, ko ni sa Kalou vuvu sara tale ga. E kaya tale ga na vola Turaga na Kalou, Iperiu 12:29, ni ko ni sa Kalou buka waqa katakata Jiova. Tamaqu, ni kemuni Kalou vuvu, ni vuvutaka Turaga na Kalou me dua tale na Kalou keimami vakalou kina, se me dua tale me keimami vakanuinui kina Turaga. Na ivurevure Turaga na Kalou ni bula e keimami vakanuinuitaka na mataka nikua. Au sa dulaka cake vei kemuni na vuku, na yalomatua, na lomakasa, na kila ka, na bula ni vakarogotaka tiko ga na vakatulewa eso, na vakatulewa e tau, na lawa vakaturi kei na bill, na veilawa tale eso. Turaga, vei ira na bula ni veiqaravi mai cake koto sobu sara ki ra, na bula ni vakanuinuitaka na Kalou. Turaga, me kakua Turaga na Kalou ni cava koso tiko ga na rai vakatamata, na ivola koroi, na koroi ni vuku, na itutu, na isau, kei na veika Turaga na Kalou, na kila ka, na vuku vakatamata. Tamaqu, ena cava koso ga. Baleta e kaya tiko na dina ni nomuni vosa, Dauvunau 9:10, veika kece sa vakaitavi kina na ligamu, sa sega na vuku, sega na kaukauwa, sega na kila ka. Kitaka sara na nomu igu, na ibulubulu ga ko sa vakanamata tu kina. Vukei keimami na neimami Kalou Turaga. Neimami itavi Turaga na Kalou na dulaka cake tiko na bula ni veiliutaki ni matanitu. Tamaqu, na yaco mai na gauna ni bolebole eso, yaco mai na gauna ni nuiqawaqawa, na toqetoqe ni bula, na vakananuma na ka me bula, me cicivaki kina o na bula Turaga na Kalou ni veiliutaki ni matanitu. Au masu na noqu Kalou me ra vakayavutaka na bula ni veiliutaki ena rerevaki kemuni, kei na bula ni rokova ka doka tiko ni bula tiko e dua na Kalou. O koya na lewa ni matanitu ni veimatanitu, na iliuliu ni veiliuliu Turaga. O na vatuvatu ni tamamuni sa koto kina na lewa ni veimatanitu kece ga. Ya na ka ko ni sa kaya oti na Aisea kei na wase 9 tikina e 6, ni na sucu mai e dua na gone, ena soli mai e dua na gone tagane, ena vakatokai na yacana o ko Vakavuvuli, ko Vakurabuitaki, Kalou kaukaua, Tama ni gauna tawamudu, Tui ni gauna sautu. Vinaka vakalevu na sautu ni gauna kei Viti Turaga, e vakatautaki tiko na nodra rai vagumatua tiko ga ki vei kemuni na kena veiliutaki na gauna oqo. Turaga na Kalou, au sa masulaka, au sa cabora ki vei kemuni na cakacaka butobuto, na cakacaka ni kila vata, na cakacaka Turaga na Kalou ni vakaveitalia. O Turaga na Kalou, na cakacaka o ni saqati kina na cakacaka e savasava. Tamaqu, au sa tusa saqata, au cavuraka, au talaraka, au vakatikitikitaka ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. O na lasa i tuba, o Turaga na Kalou, na vakilakila kei na bula Turaga na Kalou. O ka bosoka Turaga na Kalou, ka sega ni vakayavutaki na rerevaki kemuni Tamaqu. E so na dealing, e so na ka vakatulewataki, e so na lawa mai tau, e so na ka Turaga sa vakayacori, vakacalakataki. Au masu na noqu Kalou, ni qai veivuke, ni qai takoso Turaga. O ni qai vakavulica na bula, vakayadrata, dolava na ipolu ni mata vakayalo, me ra raica tiko ni bula tiko e dua na Kalou ko e kila na ka kece ga. O kemuni raica, kemuni kila na ka vuni, kemuni tale ga ni kila na ka lo. Tamaqu, na ka e veivosakitaki, na ka e veitalanoataki. Tamaqu, e kaya tiko na dina ni nomuni vosa, nomuni na kosipeli ko Maciu, se vinaka se ca na ka kece e veitalanoataki, se na veika kece e caka ena loma ni vale, dua na siga na cevuraki e delavuvu ni vale. Se vinaka se ca, qai vakatau ga Turaga na Kalou. Baleta na vanua ya na yaco kina na nomuni lewa, vanua ya ni na veisosomi kina na noqu Kalou. Tamaqu, ke ko oqo na kena gauna, ke ko oqo na kena tabatamata, keu sa dulaki Viti cake ki vei kemuni, na kena veiliutaki na matanitu oqo Tamaqu. Me kilai tani ni matanitu dau vakasaqarai kemuni, me kilai tani ni matanitu dau vakararavi ki vei kemuni. Baleta e dina ni nomuni vosa ko ni kaya, Jeremaia 17:7, e duatani ga na tamata e vakararavi Jiova ka nuitaki Jiova duadua ga. Vinaka vakalevu Turaga, ni o kemuni vakatikori ira na tui, ni vakasivoi ira tale ga na tui. Tamaqu, au sa masu na promotion e lako mai vei kemuni. E sega ni lako mai na mawi, e sega ni lako mai na matau Tamaqu. O na cecere kei na cecebuya Turaga ni veiliutaki ni dua na itabagauna kei na dua na itabatamata. Sa vakatautaki na bula ni rerevaki kemuni. O ni vakasucuma Turaga na isulu ya, na isulu Turaga na Kalou ni vakasucuma, vakasuluma na isulu ni komi, yalomalua, yalomalumalumu. Me rerevaki kemuni tiko Turaga na tamata e vakabulai Turaga, me kakua ni kauti koya cake na nona qaciqacia, na dokadoka, na viavialevu, na ka vulica mai Turaga na Kalou, na veikoronivuli. O Turaga na Kalou, na university beka se cava na ka sa mai taqa ena taba sa tekivu vuka voli Turaga. Au masu na noqu Kalou Turaga. O Turaga na Kalou, ni kemuni na qai veituberi, veimaroroi, vakavulica na bula me cava na vakarorogo ki vei kemuni. Me vaka o ni kaya tiko na Vosa Vakaibalebale kei na wase 2, kevaka ko vakasaqarai koya me vaka iko sa vakasaqara na iyau vuni ni vuravura oqo. Kevaka iko vakasaqarai koya me vaka iko sa vakasaqara na siliva kei na koula, ko na qai kila na cava na rerevaki Jiova. Ka mo kila na Kalou, mo kilai koya ena mataka ni siga nidai Tamaqu. Veivuke Turaga na Kalou ni vakavulica tiko na bula Turaga. Baleta dua na siga na cava na vei veiqaravi. Dua na siga na oti ko sa mai na ka kece oqo. Ia keimami sa nanuma ki vei kemuni Turaga. O Turaga na Kalou ni qai nanumi Viti kei na kena veiulutaga, kei na tabatamata ni matanitu sa toso tiko na gauna oqo. Turaga me vakayavutaki na bula ni rerevaki kemuni. Vinaka vakalevu Turaga. Ke so na ka vakacalakataki, kerea mo ni vosota. Ni qai sereka Turaga na Kalou. E drodro tale, toso tale ki na dua na level ni veiliutaki. Ena vakayavutaki ga na bula ni rerevaki kemuni. Oqo na neitou masu vakavinavinakataki na yacamuni, vukumuni Jisu na iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Talaka se vuli na rawa ni wasewase ni nodatou veimasulaki na mataka oqo. Na vuku ni veivakaleqai ni COVID-19, kila tiko ni 18 na kisi, e walu eratou sa mai vakasukai vale, e 10 se toso tiko na gauna oqo. Masulaki na COVID-19, ira na mai vakaleqai, vakatalega kina na vuvale, vakatalega kina o ira na vakaleqai ena vuku ni cagilaba o Harold, se qai mai lako siviti keda. Kerea tale tu ga na veimaroroi, na dra savasava i Jisu Karisito, veitaqomaki na noda veitilomani ena mataka nikua. Talega se Driso na karua ni masu ena mataka oqo, ira na veiqaravi tu na frontline officers, ira na tabana ni lawa, ira na vuniwai, na nasi, na veisau yadra, siga, na bogi, sega ni rawarawa tu na veiqaravi. E vakatalega kina na ka ni veivakacokotaki e caka tiko oqo mai yasana vakaturaga o Lau, mai Kadavu, e Sasavara, talega kina o Serua, Deuba, ena mataka nikua. Me qai nanumi tale tu ga na veimaroroi ni Kalou, ka boroi tale tu ga na dra savasava i Jisu Karisito. Au na qai mai tinia tiko ena mataka ni siga nidai. Talega se vuli. Turaga, vinaka vakalevu sara na mataka ni siga nikua, keimami sa cabora vei kemuni, masulaka tiko vei kemuni Jiova. O ira era mai vauci tiko nodra bula ena vuku ni COVID-19, noqu Kalou, ena mataka ni siga nidai. Sa masulaka noqu Kalou Turaga na Yalo Tabu, me vakavinavinaka vei kemuni Jiova. Le 18 Turaga ena mataka ni siga nidai. Keimami sa vakavinavinaka Jiova ni le walu era sa mai suka i vale ena mataka ni siga nikua. Turaga na Yalo Tabu, era sa mai sereki. O, ena mataka ni siga nikua ena vuku ni COVID-19 noqu Kalou. E lako curuma tiko na neimami vanua, lako curuma tiko na vuravura ena mataka ni siga nidai. Keimami sa masulaka nodra bula vei kemuni Jiova. Le 10 era se tiko ga noqu Kalou na isolation place noqu Kalou, se na vanua era qaravi tu kina ena mataka ni siga nidai. Au sa masulaka noqu Kalou ena mataka ni siga nikua. Tamaqu, ni na cakacaka mana, ni na takoso, ni na vakacoka. Tamaqu, keimami vakabauta tiko ni dua na Kalou, e sega ni dua na ka e dredre vei koya ena mataka ni siga nidai. Baleta o kemuni dikeva na ivi, na uto ni tamata, o ni kila na gacagaca ni tamata, o ni kila na mai buradelai keimami, e dua na qitiqiti ni yavai keimami. Keimami sa vakavinavinaka Jiova ena mataka ni siga nidai, nomuni sa takoso tiko noqu Kalou, ni cakacaka mana tiko neimami Kalou ena mataka ni siga nidai. Nomuni sa veisereki tiko Jiova. Keimami sa raica tiko na dodo tiko ni qaqalo ka ni ligamuni Jiova ena mataka ni siga nidai. Nomuni vosa ni kaya, raica, e sega ni lekaleka na liga i Jiova me dodo mai na veivakabulai. E sega ni bibi na daligamuni Jiova mo ni dau rogoca na neimami masu, na neimami valavala ca ga Turaga e tawasei keimami tani mai vei kemuni. Ia keimami sa vakavinavinaka vei kemuni Jiova, ni keimami sa lako tiko mai vei kemuni Turaga, ni keimami vakararavita tiko vei kemuni Jiova. Kemuni sa cakacaka mana tiko neimami Kalou ena mataka ni siga nidai. Keimami sa masulaka nodra bula Jiova ena vanua era qaravi tu kina, vei iratou eratou sa lesu ki vale. Tamaqu, sa yaco na marau, sa yaco na reki ena mataka ni siga nidai. Sa vakavinavinakataki tiko o kemuni neimami Kalou na nomuni cakacaka mana Jiova ena mataka ni siga nidai. Vei ira era qaravi tiko na vanua era qaravi tiko kina ena mataka ni siga nidai. Au sa masulaka noqu Kalou na cakacaka mana, ni na takoso, ni na vakayaco ka Jiova, na curuma na lewe, na sui, na viciko, na ua, na dra, mai buradeladra, yaco na qitiqiti ni yavadra. O, na manumanu ni mate oqo na COVID-19, ni na vakawaicolataka. O, ni na butu savata neimami Kalou ena mataka ni siga nidai. O, ni na vakatawayagataka neimami Kalou ena mataka ni siga nidai, ni keimami vakabauta sega tale e dua na iwali ni leqa. O kemuni ga Jiova, kemuni ga Turaga Jisu, na iwali ni ka kece ga ena mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu na cakacaka mana vei iratou na le 10 tu ga, Tamaqu, ena mataka ni siga nidai, eratou na sereki, eratou na vakabulai ena yaca i Jisu ena mataka ni siga nidai. O ira era qaravi tiko na quarantine place ena mataka ni siga nikua, au sa masulaka. Cakacaka mana Jiova na takoso, vakayaco ka ena nodra bula. Ni na veivuke neimami Kalou ena mataka ni siga nidai. Keimami vakabauta, baleta nomuni vosa ni kaya, kalougata na tamata e vakararavi Jiova, e nuitaki Jiova duadua ga. Keimami vakabauta Turaga, ni na cakacaka mana, vakayaco ka, veisereki, veivakabulai ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu ena mataka ni siga nidai. Nodra matavuvale, o, ni na takoso neimami Kalou, cakacaka mana neimami Kalou ena mataka ni siga nidai. O, me silitaki tu na nodra bula ena dra talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. O, me sereki, vakabulai, o, boroi na nodra bula ena yaca ni Gone Turaga o Jisu Karisito ena mataka ni siga nidai. Turaga, sega ni guilecava tale ga na nodra bula ena mataka ni siga nidai. Era mai vakaleqai Turaga na nodra itikotiko ena vuku ni cagilaba era ena mataka ni siga nidai. Au sa masulaka na nodra bula Jiova ena mataka ni siga nidai. Sega beka ni dua na ka e tu ena mataka ni siga nikua. Caka tu qo na veivakacokotaki ena mataka ni siga nikua. Au sa masulaka noqu Kalou, ni na takoso, cakacaka mana na nodra bula. O, nodra isulu, na kedra, na medra, nodra vale, na ka kece baleti ira Jiova. Ni na cakacaka mana Jiova, na takoso noqu Kalou. Keimami sa nanuma na nodra bula vei kemuni Tamaqu. Ni na veivakarautaki, ni na cakacaka mana Jiova. Solia vei ira na yalo vakacegu Tamaqu ena mataka ni siga nidai. Me ra kila ni bula tiko e dua Kalou. E yawa na isulu era tokara, e yawa na nodra vale, e yawa na ka kece. Ko ni voleka Jiova ki na nodra bula ena mataka ni siga nidai. Turaga na Yalo Tabu, ni solia vei ira na yalo vakacegu. O ni maroroi ira, ni sotavi ira, ni vakacoka. Cakacaka mana na nodra bula Jiova ena mataka ni siga nikua. Ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu ena mataka ni siga nidai. Keimami sa nanuma na nodra bula Turaga. Keimami sa nanumi ira vei kemuni Tamaqu ena mataka ni siga nidai. Ni na takoso, cakacaka mana, vakacoka neimami Kalou ena mataka ni siga nikua. Turaga, nomuni dra savasava. Keimami sa kaciva nomuni dra savasava. O me boroi, o me sinitaki, boroi nodra bula ena dra talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Na dra ni lami tawa cala, na dra se bera vakadua ni veisau, na dra e voli kina neimami bula na kai vuravura. O na dra ya Tamaqu ena mataka ni siga nidai. Na nomuni dra savasava me boroi, sinitaki nodra bula ena mataka ni siga nidai. Keimami sa ciqoma na nomuni cakacaka mana. Keimami sa ciqoma na nomuni veivakarautaki. Keimami sa ciqoma na nomuni vakacoka ena mataka ni siga nidai. Masu ena vakabauta, sega ena yaca tani. Ena yaca i Jisu na iVakabula. Keimami sa masu saka vei kemuni Tamaqu ena mataka ni siga nidai. Nanumi kina eso na bula Turaga na ikarua ni ulutaga ena mataka ni siga nikua. Au sa masulaka na nodra bula era frontline tiko Tamaqu ena mataka ni siga nidai. Ena vuku ni veiqaravi levu Turaga e qaravi tiko kina neimami vanua. Ena mate keimami curuma tiko na Kalou ena siga nidai, COVID-19. Au sa masulaka na nodra bula Turaga na liga ni veiqaravi ena mataka ni siga nidai. Nodra bula na vuniwai, nodra bula na nasi, nodra bula Turaga na liga ni veiqaravi, na veivalenibula, na vei isolation. Au sa masulaka vei kemuni Turaga ena mataka ni siga nidai. Nodra bula na ovisa, era yadravaki voli na veitutu ni sala, na kena maroroi tiko na vanua oqo Turaga. Ena mataka ni siga nidai, na veika keimami curuma, ia keimami sa vakavinavinakataki kemuni Tamaqu. Ni ko ni sa kaya oti tu, o ni a kaya na nomuni vosa, dou vakacegu ga, au sa vakamalumalumutaki vuravura oti. Tamaqu, keimami vakabauta tu ena mataka ni siga nidai ni sa malumalumu na COVID-19, o ni sa kaukauwa na Karisito. Keitou masu kina ena mataka ni siga nidai na yalo vakabauti kemuni Turaga, ni keitou vakadabera tiko na vanua oqo o Viti me dabe ga na nomuni vosa. Baleta na bula ni vanua oqo Turaga e tiko ga na nomuni vosa ena mataka ni siga nidai. Tamaqu, ni qai ubiraka na nodra bula era veiqaravi tu na siga nidai ena nomuni dra. Keimami sa kaciva Turaga na nomuni dra Jisu, na dra kaukauwa, na dra e sega ni dua na tikina me ca. Tamaqu, ni na ubiraki na nodra bula mai bure deladra ki na qeteqete ni yavadra. Curuma na nave, na sui, na utu ni sui, na lewe, na mero Turaga na siga nikua. Mera sa maroroi Tamaqu na qeteqete ni ligamuni. Baleta na nomuni vosa sa kaya oti vei keimami, o koya ga sa tiko na nona yasana vuni, o koya sa cecere sara, ena vakarurugi tiko na yalayala i koya sa kaukauwa. Tamaqu, na nomuni yalayala Jiova me qai vakaruguta na nodra bula. Ni liu na Kalou me ra qai muri nomuni tamata ena vanua ni veiqaravi cava era veiqaravi kina. Au sa masulaka na iyaya ni nodra cakacaka ena siga nikua. Na veika taucoko Turaga era na tara, Tamaqu, me sa ubiraki tu na nomuni dra ena siga nidai. Ni qai silitaka na nodra bula na Kalou, me ra lako voli tu ena qaqa, ena kaukauwa. Ni ko ni sa veiliutaki tiko na qaqa mai Nasareci, na bai Turaga kaukauwa duadua. Ni ko ni na viribaita na nodra bula ena siga vinaka nidai. Masulaka tale ga vei kemuni Turaga na nodra bula na Kalou era veiqaravi tu, na tabacakacaka Turaga, Discipline Force na siga nidai. Lako tu yani Turaga vakaveiqaravi ena veiyasai Viti Turaga, ena yasana e 14, na vanua era vakaleqai Turaga, na cagilaba sa mai vakanadukui keimami. Ia keimami sa vakavinavinaka na Kalou na ka ko ni sa vosa tiko kina ki neimami vanua. Mo ni tala mai na cagi, mo ni vosa kina vei keimami. Vinaka vakalevu na Turaga. Keimami sa masulaka vei kemuni. Ni qai vukea Turaga na nodra bula era vakaleqai ena siga nikua. So beka na laici ka Tamaqu, na vuku ni nodra sa guilecavi kemuni vakarawarawa na Turaga. Era sa biuta tani, era sa kabita tale eso na ka Turaga ka sega ni dodonu mera vakararavi kina. Era sa vakararavi kina iyau ni vanua oqo. Era sa vakararavi kina ka era rawata, na nodra kila, na veika beka era teivaka kina qele. Tamaqu, e nomuni ko vuravura, e nomuni na lewa. Keimami sa vakavinavinakataki kemuni. Kevaka ko ni sa kauta tani Turaga, rawa ni ko ni na vakalesuya tale mai. Baleta ni ko ni sa kaya oti tu na nomuni vosa, solia ko Jiova, na kauta tani tale ga o koya. Vakavinavinakataki ga na yacamuni Jiova ena mataka na siga nidai. Keimami sa masulaka Turaga na nodra bula era veiqaravi tu na siga nikua. Na veikorokoro, na yasana o Kadavu, na yasana o Manea, Tulau Turaga na siga nidai. Mai na yasayasa vaka-Ra, mai Yasawa. Au sa masulaka vei kemuni mai Serua, mai Namosi. Vinaka vakalevu Turaga. Se vanua cava Turaga e tara na vakacaca oqo Turaga. Keimami yalo vakacegu tu na Kalou, ni ko ni se bula tiko na Kalou. Sega ni dua na ka e dredre vei kemuni na mataka ni siga edai. Ni qai toso na Turaga, ni qai vakacokotaka na nodra bula. Me ra kilai kemuni taudonu. Baleta o kemuni ga na Kalou sa nomuni na lewa. Sega ni dua na ka e dredre vei kemuni ena mataka ni siga edai. Vinaka vakalevu Turaga na veimaroroi ni ligamuni. Keimami sa qai kaciva na nomuni dra Jisu. Me sa ubiraki na nodra bula, ubiraki na nodra itikotiko, ubiraki Turaga na nodra liga, na nodra bula na liga ni veiqaravi. Ira kece na front line Turaga. Na siga nikua, vakarokorokotaki na yacamuni. Ia na yacamuni Jisu na iVakabula. Turaga, keimami dulaka cake vei kemuni na bula vakailavo ni matanitu ko Viti. Na veika sa lako curumi tiko na gauna oqo, kemuni ni kila Turaga. Vinaka vakalevu Turaga na Kalou ni gauna vinaka na kena cabori tiko vei kemuni Turaga. O Turaga na kena ilevu, na kena ilailai. O Turaga na Kalou, se mani vakacava na ka e lako curuma ko Viti na gauna oqo. Sega tale ni dua na vanua keimami sa rai kina, keimami sa vakanamata ga ki vei kemuni na itakataka ni veika vinaka kece ga Tamaqu. E kaya tiko na Akeai kei na wase 2 tikina 7, a siliva kei na koula e nomuni. Vinaka vakalevu na mataka nikua ni vakavulica tiko na bula. Baleta ni lako mai ko COVID, lako mai Turaga na cagilaba. O Turaga na vakaleqa na bula vakailavo Turaga. Baleta oqo na ka Turaga na Kalou e rai tu kina na tamata, e rai tu kina na vakanananu ni bula ni vuravura oqo. Ni toso tu kina Turaga na Kalou na misini ni toso, ni cakacaka ni veiqaravi ni dua na matanitu Turaga na Kalou na ka. Baleta na ilavo, au sa masulaka, au sa cabora ki vei kemuni. O kemuni taukena na ilavo. A koula kei na siliva e nomuni. O kemuni vutuniyau ni veika kece ga oqo Turaga. E sega ni dua Turaga na Kalou na vakua rawa. Baleta Turaga na Kalou ni o kemuni na dina levu. Ni o kemuni e nomuni na ka kece ga. Tamaqu, au sa masulaka Turaga na Kalou ni qai veivuke. Na vanua kece Turaga na Kalou e rawa ni nanumi Turaga na Kalou me gaunisala e savasava, gaunisala vakayavutaki na rerevaki kemuni. O Turaga na Kalou me sovaraki mai kina Turaga na Kalou. Na ilavo Turaga na Kalou na kena sagai me toso kina na matanitu ko Viti, keimami sa nuinui ki vei kemuni ni qai veivuke Turaga na Kalou. O Turaga na kena veta i cake, na kena vakatulewa, na kena monataki na tuvatuva ni ka vakalawa. Tamaqu, au sa masulaka, cabora ni qai solia tiko na vuku, na yalomatua, na lomakasa, na kila ka vei ira na kena dau, na ministry ni tabana ni vakailavo e Viti. Tamaqu, au sa masulaka Turaga na Kalou na vanua kece Turaga na Kalou e ratou na vakanamata kina, sa na cava koso beka na rai, na kila ka, na vuku Turaga na Kalou sa mai cava koso. Tamaqu, au sa masulaka, au sa dulaka i vei kemuni Turaga. O kemuni e nomuni na vuku, e nomuni na kila ka Tamaqu, ni qai dolava na veikatuba eso. O Turaga na vakanananu vakayalo ni solia Turaga na Kalou. Vakayavutaki na bula ni vakabauti kemuni, vakanuinuitaki kemuni Turaga. Ni o kemuni na veivuke Tamaqu. O na bisinisi lelevu, na bisinisi lalai. O na veivuke Turaga na Kalou, na veivuke raraba, na bula raraba Turaga, na koro lelevu, na taudaku ni koro lelevu. Ena veika kece me toso kina Tamaqu, au sa masulaka. Au cabora ki vei kemuni na ka kece oqo e koto ga ena qeteqete ni ligamuni. Kemuni kila vinaka tu na neimami matemate. E sega ni dua na ka Turaga e vou e matamuni. Baleta kemuni ga bulai keimami. Kemuni kila vinaka tale na gaunisala mo ni dau vosa kina ki vei keimami. Ia ke sa koya oqo na kena o ni takosovi keimami kina, o kemuni ga na kena iwali. O kemuni ga na rawa ni walia, kemuni ga na rawa ni biuta vata tale. Au masu na noqu Kalou, e sega tale ni dua na iwali leqa, sega tale ni dua na vanua keimami rai kina. Keimami sa kauta ga yani ki vei kemuni. Na kena gauna, na gauna ena caka kina, e vakatau tiko ga ki vei kemuni. Ni tou itavi ga me keitou masu mataka nikua Turaga, me kakua vakadua ni lako siviti keimami na nomuni loloma Turaga. O Turaga, ke dua na gaunisala keimami cikiciki kina, ke dua na gaunisala keimami tagici lomalagi kina, Tamaqu, oqo na kena gauna, oqo na kena draki, oqo na kena miniti. Tamaqu, keimami kerea Turaga, ni qai nanumi Viti Turaga na Kalou. Na vanua kece e tuvatuva kina vakatamata, na veika e rawa ni ra biuta vata Turaga. O na ka e maroroi mai Turaga, na reserve, na ka kece Turaga na Kalou e keimami vakanuinui kina Tamaqu. Kemuni ga ni kila na kena dina ena mataka nikua kei na veika me na kauti keimami yani loma ni va ki na lima na vula. Tamaqu, sa laivi vakatabakidua ga ki vei kemuni. The economy belongs to you because you are the creator and the sustainer of the universe. Everything belongs to you, Father. The world and the universe and every inhabitants in it, Father, they all belong to you. Sega ni dua Turaga e biu tu na ka, e biu tu vakacalaka. Tamaqu, sa masulaka ni qai veivuke Turaga na Kalou ena kena gauna, ni qai dolava Turaga na kena katuba, na kena gaunisala eso Turaga, me rawa ni vakavutuniyautaki tale kina na bula. Ia Turaga na condition Turaga na Kalou, ni rerevaki kemuni, maroroya nomuni savasava, lako vakadua na dina ni nomuni vosa, veivutuni tiko na bula ivalavala ca, veisau Turaga, lialia na bula Turaga me lesu ki vei kemuni. Na kena veta i cake, kauta sobu saka ki ra. Vei ira na kena dau, vei ira na vakaitutu. Tamaqu, vei keimami na tu i ra, Tamaqu, sa masu na noqu Kalou, me kakua ni dua Turaga, o me musu Turaga na Kalou na veika ka dau kauta tu mai na yalo ni qaciqacia, na viavialevu, na dokadoka Turaga. Vakasulumi keimami Turaga na isulu, ni sulu ni yalomalua, yalomalumalumu, me keimami kila Turaga, e kemuni ga vakatau vei kemuni na bula vata kei na mate, vakatau vei kemuni na toso vata kei na tu vakadua Tamaqu. Au sa masulaka, au tagicaka o na bula vakailavo ni matanitu lomani ko Viti ena yabaki oqo kei na veitabakiyabaki sa bera mai. Ni qai veivuke na neimami Kalou. O Turaga, ni qai mai veiliutaki, ni qai mai vakadeitaka na toso ni kemuni na lutu, na itakele ena mataka talei ni siga. Kerea sa Galu Turaga na Kalou na vua ni mata tale, tamata tale eso, na veituvatuva tale eso, na veivakabauta tale eso. Keitou vakabauta na mataka nikua ni o kemuni na iwali ni leqa, o kemuni rawa ni beliti keimami tani mai tuba ena veika Turaga keimami lako curuma ena mataka nikua Turaga. Na tamata na toqetoqe ya, na nuiqawaqawa, ra cicivaka, ra cicivaka. Au masu Turaga na Kalou, veisotavi ena nomuni kaukauwa mana, nomuni lumu, vakadrodroya na kena vakacegu Turaga. Me vakaivotavota kina na veiliutaki, Viti lomani, tekivu mai na kena vete i cake, koto sobu sara ki ra, ni o kemuni lewa na ka kece ga. Oqo na neimami masu, vakavinavinakataki na yacamuni, vukumuni Jisu na iVakabula. Emeni, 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 emeni. Veikidavaki tale vakadua vei keda na mataka nikua, ni qai veiciqomi tiko mai ena iwase ni noda gauna oqo. Gauna tiko ni veimasulaki, 11 ki na 12, ena Miracles Do Happen, ena mataka tiko ni siga Vakaraubuka, ena mataka vinaka oqo. Au vakabauta ni na vakila tiko na revurevu ni lumu ni Kalou kei na nona veisotavi. Ni ko ni duavata tale tiko ga mai vata kei keitou ena vuku ni veimasulaki ena mataka ni siga. Vei kemuni na qai sema tiko mai, ni sa vakabulataki tale tiko ena yaca mana, yaca ni Gone Turaga o Jisu Karisito, ena mataka ni siga nidai. Dola tiko na yaua ni qiri vei keda, na talevoni dabe, 327-5136. 327-5136. Kevaka e tiko e dua na ulutaga, e tiko nomu gagadre, na leqa, tavutu, na tao, dua na ka iko nanuma me masulaki, keitou sa tu vakarau me keitou na veimasulaki kina na mataka nikua. Rawa ni o text tale ga mai na talevoni veikauyaki na 907-2117. 907-2117. So vei kemuni na wekaqu, kemuni na vakarorogo tu mai Viti, veiyasai vuravura tale ga na mataka nikua. Kau vakabauta ni makarasese tiko yani na veiqaravi mataka nikua, ni Kalou ga e rawata ena yaua vinaka oqo. Dua na qiri sa toka oqo, ni bula vinaka. Ni bula. Mai, ni vosa mai na wekaqu. Ni vosa mai cake na wekaqu. Tobu ni FNPF, io. Io, sega oti na macawa ni Siga ni Mate. Okay. Sa wawa tu ga qo, waraka na kena macawa. Sa donu, ciqoma sara ga na sau ni masu. Ciqoma sara ga na sau ni masu na wekaqu, na vakabauta, vakabauta vata kei keitou, Talaqasi Vuli. Turaga, au sa masulaka na turaga e qiri tiko mai na mataka ni siga nidai. Waraka tiko na ka baleta nona FNPF ena mataka ni siga nidai. Au sa cabora nona bula vei kemuni Jiova na mataka ni siga nikua, nona nanamaki tiko, nona gadre tiko na mataka ni siga nikua. Waraka tiko na mataka ni siga nidai. Au sa cabora vei kemuni Jiova ni kauta mai vei kemuni Turaga. Noqu Kalou, na mataka ni siga nidai, na dela ni nona vakabauta, dela ni nona wawa ena mataka ni siga nidai. Ni na takoso neimami Kalou, ni na vakaraitaki kemuni Jiova ni sega ni dua na ka e dredre vei kemuni Tamaqu ena mataka ni siga nidai. Au sa masulaka nona bula. O, ena mataka ni siga nikua ni na takoso. O, ena mataka ni siga nikua ni na cakacaka mana vakacoka Jiova. O, ena mataka ni siga nikua, Yalo Tabu ni Kalou na vakaraitaki kemuni ena nona bula Jiova. Ni bula tiko e dua Kalou, sa mera vakadua ni veisau ena mataka ni siga nikua. Au sa masulaka nona bula. Au sa cabora nona bula vei kemuni ena mataka ni siga nidai. Nona gagadre Turaga baleta nona FNPF. Noqu Kalou, na cakacaka mana takoso ena mataka ni siga nidai, ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Keitou sa ciqoma na vakabauta ni vakarautaki. Keitou sa ciqoma na vakabauta ni veisotavi. Masu ena yacamuni Jisu na iVakabula. Ale, Talaqasi e Duiso, e dua na text e toka qo, na bula nei Anita ena vuku ni mosi ni daku. Vaka tale ga kina na nona system, au kila, na bula tale ga ni na anemia. E vei koya tale tiko ga. Kena imatai, kena ikarua, dua na qiri sa toka qo, ni bula vinaka. Ni bula. Mai. Ni vosa mai na wekaqu. Io, ni bula vinaka. Ni bula. Sa donu, vinaka vakalevu Talaqasi Duiso. Tamaqu, au sa masulaka na turaga e qiri tiko mai na mataka ni siga nidai. Na veika Turaga e curuma, na mosi na Kalou e sotava na veisiga. Au sa masulaka Turaga na duru ya na mataka ni siga nidai. Au masulaka na jibi, au masulaka vei kemuni Turaga na ua, na sui, na lewe, na viciko. Au sa masulaka Turaga mai bure ni delana ki na qeteqete ni yavana. Na tauvimate cava Turaga e curuma tu na nona bula. Tamaqu, sa kaciva na nomuni, na bula sa yaco vua ena siga nidai. Tamaqu, keitou sa kaciva na bula ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Kaya na nomuni vosa, a ka kece ga sa vakatakilai vei kemuni ena masu kei na daucikecike kei na vakavinavinaka. Tamaqu, au sa masulaka na bula ni turaga ya ena mataka ni siga nidai. A ka kece ga me vakatakilai vei Jiova, na ka kece ga me masulaki vei kemuni. Turaga, vinaka vakalevu ni ko ni na takoso ena mataka ni siga nidai. Kaya tiko na nomuni vosa, Turaga, ni tara na noqu mavoa ena qai mavo, ni vakabulai au mai na kequ mate kece ga. Ni sa i kemuni au sa vakacaucautaka. Au sa masulaka na bula ni turaga ya. Gauna dredre sa cici mai. Turaga, na gauna balavu sa bula voli mai kina. 82 vakacaca na yabaki. Turaga, ni qai tatara kina na nona bula. Me duri cake, me lade, me rika, me vakavinavinaka. Ni ko ni sa vakayacora vei koya na bula ena mataka ni siga nidai. Sega ni guilecava Turaga na text ena mataka nikua. Bula ni Anita. Au sa masulaka vei kemuni na mosi ni duruna, na mosi ni dakuna, na anemia Turaga, na system e curuma tiko na nona bula. Vinaka vakalevu Turaga, ni ko ni na vakayaco ka, ni ko ni na solia na bula. Baleta na bula e tiko vei kemuni ena mataka ni siga nidai. Keitou sa ciqoma na bula, keitou sa vakatusa na bula, keitou sa kacivaka na bula. Me curu ki na yago ya na bula ena siga nidai. Bula ko Anita, bula tale ga na qase e qiri tiko mai na mataka ni siga nidai. Ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Masu ena vakavinavinaka ena vukumuni Jisu na iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Tale ga se vuli o Ilaisa mai Labasa e text mai na mataka nikua. Ena vuku ni mosi ni daku. Mosi ni daku kei na nunu ni yava. E tarai koya tale tiko ga na malumalumu. Kerea ni masulaki ya na kena imatai, kena ikarua dua na qiri sa toqo, ni bula vinaka. Ni bula. Mo sa vosa ga yani? Io, ni vosa mai, keitou sa rogoci kemuni tiko. Ia. Au kerekere tiko. Mai. Ia, bula. Au kerekere tiko me bau masulaki e mataqu. Sa buawa sara vakalevu. Sa donu. Au qiri tiko yani i Khalsa Road. Vinaka vakalevu Nau, ciqoma sara na vakabauta, tale ga se vuli. Turaga, au sa masulaka na bula ni marama e qiri tu mai Khalsa Road ena mataka ni siga nidai. Turaga, na vanua sara ga e dabe tu kina na mataka ni siga nikua, na nona gagadre Turaga, buawa tu na matana ena mataka ni siga nidai. Au sa masulaka na nona bula mai buradelana curu qeteqete ni yavana. Masulaka na matana ena yaca i Jisu, ni na veisereki. O na vakamakaritaka noqu Kalou na matana me oti na buawa. Ni ko na buawa lako tani ena yadra i Jisu na mataka ni siga nikua. Ni cakacaka mana Jiova, ni veisereki. O na veivakabulai kina na bula ena mataka ni siga nidai. Turaga, na nomuni vosa ni kaya, o ni kemuni kuita, keimami sa vakabulai kina. O ni sa lako mai me rawa na bula, ia me rawa vakalevu sara. Turaga, na dela na vakabauta qiri mai kina mataka ni siga nidai. Noqu Kalou, na veisereki na matana. O me rai vakavinaka, me matata. O na rai ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu ena mataka ni siga nidai. Tou sa ciqoma na bula, tou sa ciqoma na veisereki, tou sa ciqoma na rarama vinaka ni rai ena mataka ni siga nikua, ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu ena mataka ni siga nidai. Masulaka tale ga na bula ni Ilaisa ena mataka ni siga nidai. O tekisu mai Labasa ena mataka ni siga nidai. Na mosi ni daku, na malumalumu ni yago, au sa masulaka ena yaca i Jisu. Iko na mosi ni daku, biuta na daku ya, biuta na bula ni daku Ilaisa ena mataka ni siga nidai, ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Na nunu ni yava, au sa masulaka, au command-taka, biuta na lewe, biuta na yava, biuta na daku, biuta na sui, lako tani vanua na veisiga ena yaca i Jisu ena mataka ni siga nidai. Turaga na Yalo Tabu na veisereki, Turaga na Yalo Tabu na veivakabulai, Turaga na Yalo Tabu na cakacaka mana ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu ena mataka ni siga nidai. Tou sa ciqoma na bula, ciqoma na veisereki, masu ena yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Tale ga se Driso na vuvale na Bukasila. Bukasila family, kerea tiko mai na nodratou na, kerea ni masulaki na mataka oqo. Vakabibi tiko na tolu na luvena, o Osea, o George vata kei Isoa. Tolu na gone eratou sa cauravou lelevu tiko. Kerea ni masulaki na vuvale na Bukasila, na ratou bula na gone tale ga oqo. Ya na kena imatai, kena ikarua dua na qiri sa toqo, ni bula vinaka. Ni bula. Mai ni vosa mai na wekaqu, keitou sa rogoci kemuni tiko. Io. Ni vosa mai. Ni bula. Io. Mai ni vosa mai. kerekere ga. Kerekere ga me masulaki na vurequ e musumusu iko. Sa donu. Ciqoma na vakabauta. Talatala Qase Diso. Tamaqu, au sa masulaka vei kemuni Turaga na qiri e lako tiko mai na mataka ni siga nidai. Mosi tiko na vurena Turaga na gone yalewa lailai qo na mataka ni siga nikua. Au sa masulaka Turaga na bula ya na mataka ni siga nikua. Na vanua e mosi tiko na noqu Kalou. Au sa kaciva na nomuni dra Jisu. Me curuma na Kalou, me tara, me kauta laivi na mosi, me vakayalia vakadua. Ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Ena mataka ni siga nidai. Vinaka vakalevu na Kalou ni sa yaco na bula vei koya na Kalou. Ena gauna oqo Turaga. Me vaka keitou sa masu ena vakabauta. Ena mataka ni siga nidai. Keitou sa cudruva na mosi. Keitou sa vaqaqa laivi Turaga na kena gaga, na kena ca. Ceburaki laivi Turaga i tautuba. Sega na nona tikina ki na yago oqo. Na vale ni Turaga na vanua ko sa tiko kina. Keitou sa vakacabora na yago ya na siga nikua Turaga. Vinaka vakalevu na Kalou ni ko ni sa solia vei koya na bula ena mataka ni siga nidai. Sega ni guilecava Turaga na text e lako tiko mai na mataka ni siga nidai. Bukasila family na Kalou ena mataka ni siga nidai. Au sa masulaka na bula nei Joji. Au sa masulaka na bula nei Osea. Au sa masulaka na bula nei Isoa. Au sa masulaka na nodratou bula na matavuvale. Mai vei tama ki vei tina. Nodratou bula kece sara na gone. Vinaka vakalevu Tamaqu. Ni ratou na maroroi na qeteqete ni ligamuni. Seal and cover their life, Father, with your precious blood. Vinaka vakalevu na Kalou ni na maroroi, ni na vakaukauwataki, ni na dolavi na katuba ni cakacaka, katuba ni vuli vinaka, na veikatuba lelevu eso na Kalou. Ni na vakarautaka na nodratou bula me sotavi kina na vuvale ena siga nidai. Tu beka so na yalo duidui Turaga, curuma tu na bula ena siga nidai. Yalo vakacauravou eratou curuma. Au sa tusaqata, cavuraka, tagutuva laivi na yalo ni talaidredre, tagutuva laivi na yalo cala so, yalo ni veivakatotogani Turaga. Ena siga nikua, vinaka vakalevu ni sa yaco vei iratou na bula. Sereki Turaga mai vei kemuni. Masu ena vakavinavinaka ena vukumuni Jisu na iVakabula. E vuli dua na qiri tale sa toka, ni bula vinaka. Na sausaumi me vakayacori, vakatalega kina na ka me laukana i vale ni siga, vakatalega kina na bula ni vucesa. Oqo sa mai vesuka tu na bula, sa vakatu vakaduataka, sa mai tatao kina vakalevu na nodrau bula vakavuvale na veiwatini qo o Flori vata kei Brown na mataka nikua. Keirau ni masulaki mada ga na tina. Turaga, au sa masulaka na bula nei Flori kei Brown ena mataka ni siga nidai, nodrau bula vakamatavuvale. Sa cabori vei kemuni Jiova na mataka ni siga nidai. Turaga, eratou tekisu mai na mataka ni siga nikua. Dela ni vakabauta Turaga ni o kemuni ga noqu Kalou. Rawa ni walia na nodratou leqa ena mataka ni siga nidai. Veika eratou lako curuma tu na nodrau bula vakavuvale ena mataka ni siga nidai. Sa mai cegu beka na cakacaka, na ka eratou vakararavi kina, na ka eratou a vakanuinui kina e dua na gauna ena mataka ni siga nidai Turaga. Tamaqu, sa takivi yaga tiko na ka ena loma ni matavuvale ena mataka ni siga nikua. Ia Turaga, ni ratou nanumi kemuni, eratou tekisu mai kina na mataka ni siga nidai. Eratou kerea na veimasulaki ena mataka ni siga nikua. Au sa masu noqu Kalou, ni na cakacaka mana takoso ena dela ni nodratou vaqaqara, ena dela ni nodratou vakabauta ena mataka ni siga nidai. Au sa masulaka noqu Kalou na cakacaka mana takoso ki na bula ni vuvale ena mataka ni siga nidai. Cavuraki laivi na veiyalo e sega ni vakalamuni Jiova. Yalo e kune kina na bula ni vuvale ena mataka ni siga nidai, yalo ni vucesa, yalo ni wele, yalo ni tu vakadua. O, me vakarusai laivi ena yaca i Jisu ena mataka ni siga nidai. Yalo beka noqu Kalou ni sega ni toso vei kemuni, yalo ni sega beka ni vakabauti kemuni. Au sa masu ena yaca i Jisu ni na cakacaka mana Jiova na takoso vakayaco ka Turaga, ni na bula ni vuvale oqo me ratou vakaravinuitaki kemuni Jiova ena mataka ni siga nidai. Ni o kemuni na inuinui, na vanua e cava kina ka kece Turaga. E na vanua o ni dau basika kina, dau basika kina na ligamuni Jiova, sega vakadua ni lekaleka ena mataka ni siga nidai. Au sa masulaka nodratou bula, vurivuri kedratou, vurivuri medratou, vurivuri nodratou iyau, na ka eratou gadreva Jiova, na ka eratou vinakata Turaga. Tu beka so na ka me saumi, tu beka so na ka me saumi noqu Kalou ena mataka ni siga nikua. Turaga, ni qai takoso ki na bula ni vuvale oqo ena mataka ni siga nikua. Ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu ena mataka ni siga nidai. Tou sa ciqoma na nomuni vakayaco ka, tou sa ciqoma na veisotavi, tou sa ciqoma na veivakarautaki. Masu ena yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Talatala Qase Drusi, rua na luveda era sereki tiko na gauna oqo. Ra sega ni mai nanumi sara tiko ni na vaqo na kena balavu baleta na leqa na COVID ni takoso. Masulaki mada nodra bula ira na luveda. Na lako tiko na vuli lesoni, lako tiko so sa na tekivu lomaleqataka na ka baleta nodra veilesoni duidui eso. Eda masulaka na bula ni gugumatua, mamakutu, vakarorogo, talairawarawa. Baleta so na gauna tale ga na tubu tiko na vakatubu cudru i vale. Ena mataka nikua, masulaki mada ga nodra bula luveda na mataka nikua. Tamaqu, au sa masulaka vei kemuni Turaga na ulutaga e biu tiko mai na mataka ni siga nidai. Masulaki Turaga na nodra bula na luve i Viti. Ena siga nidai Turaga, vakacagicagi tiko na vuli. Keimami sa masulaka na nodra bula vei kemuni Tamaqu ena siga nidai. Veika keimami mai curuma, mai tao kina na vuli. Cagilaba Turaga, mai vakacacani kina so na koronivuli. Au sa masulaka na nodra bula Turaga, ira na isolisoli ena siga nidai. Loma ni veivalevale na Kalou era tiko kina, era qaravi tavi tiko kina ena siga nidai. Tamaqu ni qai teivaka kina yalodra na noqu Kalou, na vuku kei na yalomatua mai vei kemuni. Tamaqu au sa masulaka na nodra ka ni vuli. So beka Tamaqu era na curuma tiko na veitarogi lelevu eso loma ni yabaki oqo. Au sa masulaka Turaga, ni qai teivaka kina yalodra na noqu Kalou, na vuku kei na yalomatua, na gauna talairawarawa Turaga ena vakarorogo. Mera dabe kina Turaga na loma ni gauna dredre keimami sa dabe kina ena siga nidai. Vinaka vakalevu na Kalou ni na vakalesivi ira Turaga na veika era sa vulica, na veika Turaga era vakavulici mai vei ira ena veikoronivuli eso. So Tamaqu era sa curuma tiko Turaga na online class ena mataka ni siga nidai. Au sa masulaka vei kemuni Turaga, ni qai dolava Turaga na veikatuba lelevu eso me basika kina lomadra Turaga na vuku kei na yalomatua mai vei kemuni Jiova, mera sa vakavukui kina na luve i keimami ena siga vinaka nidai. Vinaka vakalevu na Kalou ni na sotava tale ga na nodra bula era vakaleqai tu na Kalou na veikoronivuli eso ena cagilaba keimami mai curuma. Keimami sa vakavinavinakataka na Kalou na sasaga vuni, na sasaga yaga na Kalou, na veika ko ni sa nakita duadua ga na Turaga mo ni na sotava kina na veikoronivuli oqo. Vinaka vakalevu Turaga, me vakarokorokotaki na yacamuni Tamaqu. Keimami sa masulaka nodra bula Tamaqu me sa maroroi ena qeteqete ni ligamuni. Tu beka eso na ka Turaga na vakalatilati, na vakatatao, yalo ni talaidredre, na yalo ni sega ni vakarorogo, sa cavoraki laivi ki na nodra bula ena siga nikua. Na yalo ni lawaki, na yalo ni lasu, au sa tagutuva laivi ko cavoraki na nodra bula ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Ena mataka ni siga nidai, vakarokorokotaki na yacamuni Jisu na iVakabula. Amen, amen, amen. Hallelujah. Ka na qase vuli dua na qiri sa tu qo, ni bula vinaka. Mai. Io, sa wawa tu qo. Mai, na cava na ulutaga? E mosi tiko na sukequ, e sega ni ciqoma tiko na kakana na kau kania. Sa donu, ciqoma sara vata kei keitou nau na sau ni masu, ciqoma na vakabauta, tala qasenivuli. Turaga, au sa masulaka na marama e qiri tu mai na mataka ni siga nidai. Gadreva tiko noqu Kalou na bula ena mataka ni siga nikua. Mosi tiko na ketena, e kania tiko na kakana, sega ni ciqoma rawa tiko na ketena. Lesu tiko beka mai na kakana ena mataka ni siga nidai. Sega ni taleitaka tiko beka na ketena. Au sa masulaka ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Turaga, kemuni bulia na wawa, kemuni bulia na gacagaca, kemuni na bulia na uto, o na viciko, na ua, na dra, ena mataka ni siga nidai. Au sa masulaka na nona bula, na nona vaqara tiko na bula, na nona vinakata tiko na sereki, mataka nikua. Ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu, ni na veisereki, kauta laivi na mosi, iko na mosi ni kete, biuta na kete ni marama ya, ena yaca i Jisu, na mataka ni siga nidai. Turaga, me vinaka na nona kana, me vinaka na nona gunu, me normal na nona bula, ena yaca i Jisu, na mataka ni siga nidai. Turaga, nomuni vosa ni kaya, o ena mataka ni siga nikua, na ka e dredre vua na tamata e rawarawa duadua ga vei kemuni. Mataka nikua Turaga, na marama ya, me na sereki, me na vakabulai, ena kaukauwa mana ga ni yaca i Jisu Karisito, ena mataka ni siga nidai. Tou sa ciqoma na bula, tou sa ciqoma na veisereki, tou sa ciqoma na vinaka. Masu ena yacamuni Jisu na iVakabula. Amen, amen, amen. Mai cava tiko vei keda na gauna vakamacawa oqo ena vuku ni veimasulaki, e aua ni 11 ki na 12 ena mataka ni siga nidai. Kau vakabauta ni ko ni marautaka na veiqaravi e vakayacori tiko yani ena vuku ni veimasulaki ni veiulutaga eso, ni bula goci tiko kina ena mataka nikua. Vinaka vakalevu na veisemati tiko mai, vinaka vakalevu na veiciqomi tiko mai, vinaka vakalevu na bula ni vakabauta. Au kaya tale, au tokaruataka tale mataka nikua, kevaka mada ga e sega nomu data, e sega nomu credit, iko vakabauta vata kei keitou na nomu dabe tiko mai keri ena vuku ni veiulutaga masulaki tiko yani. Au vakabauta sega ni dua na ka e dredre vua na Kalou. Kaya tiko na Luke 1:37, na ka e dredre vua na tamata e rawarawa duadua vua na Kalou ena mataka ni siga nidai. So, marautaka tiko ni Kalou e vakacoka, se bera ni se bera, o koya e rawa ni biuta vata tale nomu bula. Na ka sa mai butakoca na tevoro, e rawa ni vakalesuya tale mai o koya. Baleta o koya ga ni wali leqa ena mataka talei ni siga nidai. Da na qaqarauni tiko ena vuku ni vakarorogo na bure lewa. Biuta tiko na matanitu levu ena mataka ni siga nidai ena vuku ni social distancing. Maroroi tale tu ga na bula savasava, na kena sa da dau vakatonoki tiko kina. Vakauasivi sara na bula ni qaravi Kalou, vakayaloka vakaidina, dei vakavinaka tiko ena ivakataotioti ni gauna oqo. Vakavinavinakataki tiko na management ni Mai TV, na bula ni Mrs Rachel Vulaono, vaka tale kina Mr Simpson, ena vuku ni kena biu vata na ituvatuva oqo. Nodratou bula na crew, na studio team kei na transmission team. Vakavinavinaka tiko vakalevu na veiqaravi levu ena mataka nikua, vaka tale ga kina na bula ni qase levu ni soqosoqo lotu ni Wesele Vakavoui, talatala qase Vulaono ena mataka nikua. Vakavinavinakataki tiko na ka levu sa cakava tiko na Kalou, na ka ga e rawa ni cakava na Kalou. Sa da na gole tu ga vua na Kalou, ni o koya ga ni wali leqa ena mataka talei ni siga nidai. Me yacova na noda gauna ka tarava, vaqo na macawa mai qo, ni vakacegu vinaka, ni tei moce toka mada. Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen.